Sai Sunu Tripura Malik Dharmanagar Malik ni first Dharmanagar ni Bangladesh number one wngkha. Norok jotono nugwi mankha video o twmaisa Tripura ni malik si kwrwi phu. Bo saimano Tripura malik chini bubagra. Chwng khe le sato bo malik ni teisa video bo paisa bo khe malik kwrwi joto se ek samai ni nwng twma saimano agi rogo chini bubagra ni buphani hinkhe bini nungale je buphani sompoti jotono chini Maharaja nungale siya hai borok. Oi, Dharmanagar ni faltu bwrwi nwng twma siya khu tabuk phano amo hai khe kok sai tong. Nini chini buphani ama bani jaga hwnkhe ani jaga wngkha le chini bubagra ni bini baba ni je jaga hwnkhe bini bo jaga tamo nwng saimano aro malik kwrwi sai tong Tripura malik samo nwng saimano chini bubagra se Tripura malik. Tumi jano na pagol lerki. O mwtwi bwrwi rokno twma khaina muchung sa baila comment no kisa norokni sana muchungmani je comment khai sadi amo khwnai naina muchung. Thank you for watching. Tei malainai next video o. Jai Hind, Bharat Mata ki.